Hej, hej, bästa kompisar. Bästa bröder, bästa systrar. مرحبا بكم أيها الأحبة، الأخوة والأخوات. Jag ska berätta till er vad som hände med mig idag. سوف أخبركم ما الذي حصل معي اليوم. Jag var med min dotter i biblioteket. كنت مع ابنتي في المكتبة. Bredvid vårt hus. بجوار منزلنا. Min dotter, hon är 4 år. ابنتي عمرها 4 سنوات. Hon fyller år på fredag. هي تبلغ 4 سنوات يوم الجمعة. Hon tycker om böcker. هي تحب الكتب. Hon har lånat sex böcker. استعارت 6 كتب. Hennes pappa lånade en bok. أبوها اللي أنا يعني استعار كتابا واحدا. Vi gick ut. خرجنا. Så såg vi en jättefin bil, röd bil. شاهدنا سيارة لونها أحمر. Jättefin, فاخرة. Där satt två kvinnor bak och en tjej fram. في السيارة جلست سيدتان في الخلف وصبية في الأمام. Hon tjejen låtsades att ingen ser henne. تظاهرت تلك البنت أنه لا أحد يراها. Hon öppnade dörren. فتحت الباب، باب السيارة يعني.